Художник цӏэр а ӏэщӏагъэм хуемыджам епту зыфӏэмыфӏ щыӏэнри хэлъщ. Ауэ диӏэщ апхуэдэ цӏыхухэри, я гъащӏэр нэмыщӏ лэжьыгъэм теухуа хъуауэ, ари хъарзынэу ягъэзащӏэу, ауэ итӏанэми я псэр хуеӏэу я нэгу щӏэтым и теплъэр щӏыным. Абазэ Хьэмыщэ апхуэдэ закъуэтӏакъуэхэм языхэзт. Дунейм ехыжа художникым и лэжьыгъэхэр хитыкӏ щӏагъуи хищыкӏи щымыӏэу зыхуигъэтӏыгъуар иужьрейуэ музей гъэлъэгъуапӏэм къызэрыригъэувэнурат. Хунэсакъым амыхъу. Апхуэди къохъу. Уеблэм къэхъум я нэхъыбэр арагъэнщи, цӏыхум и хъуэпсапӏэхэр къонэри езыр мэкӏуэдыж. Тхьэр зэфӏэкӏ гуэркӏэ къуэтэнумэ куэдрэт. Зыр адрейм пэджэжу ӏэзэу щхьэцыр щӏищэт, и нэгу щӏэт теплъэхэр ищӏт, и гум къишхыдыкӏри усэу зыхуигъэхъути итхыжт Абазэ Хьэмыщэ. Сурэт щӏыным усэ тхыныр и дэӏэпыкъуэгъут. Сурэт ищӏым игу хуэмызэгъамэ, а теплъэр усэкӏэ нищӏысыжу. Гъэщӏэгъуэнтэӏэ апхуэдэ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэри. Хьэмыщэ и альбомым хуищӏа псалъэпэм зэрыщитхщи, къеныкъуэкъури имыщӏэу гупсэхугъуэ къилъыхъур сурэт щӏыным къыхигъуэтащ. Гу зылъитэри и фӏэщ хъури щызэрипх хъут живопись щӏагъэхэм. Арыншауи и гъащӏэр илъагъужтэкъым. Гъащӏэ къекӏэрэхъуэкӏым бломыгъэхыу къыӏэщӏыбохыф уи нэгу щӏэт теплъэр, сурэту пщӏымэ.